Climate change huyuyaw na nafasem आपको मांगी ताकुच climate change o ya lupa ong sabol machail takayakan men kai ruach huyawtar poinsa wasakin komu takuch climate change o ya momonomi mor e bangkak puita tawaktak la on climate change na nafasem. Takuch coral bleaching. Matye lablaban chakay kay maminan ka pinset. आपको मुएवे के में पहना हुआ मैं कुछ में ममोर और कोई कीते किसन माना कान में कातान करार किसन माम पुकाश कन कापासायन किसन चीरल कान ओंग निचाकाय कान मैच कन कारता इरायलन कन मीमीचे वसा किसचे नना राइड मोर पहना कान कन इननन के यंग मराइन ओ काराकार मापील में इरायल को सन लाले पंग काराकार ला इराय सोचे पंगाक ममोर Irai pilis socha mau ke maset pan inanan samin. Agayan soun medmel kan kakawela rara kan sang niya so medmel kan kun parata. O yawen kenalen medmel wo. Mapainakan pan mila pang kapal metuwasya irapukach. Irai bangkak kisang lim kan memamor rail meban leyang irailen pochapachna. Mech katang ke coral bleaching. Met socha wewe ke merar mela. Rara kan kak memor ke bleaching. Irai pan miyar pang kapalen mela icha makapalopan re gila wanan so yung. O rara kan uya wasan kusan ong maam chocho. Niya so merar pan bleacho maam sola pangka kusan wasaw. O irai pang kokosang wasaw o rapa kita wasang kusan kap. Mech pangka kaleyang kapal en sola ichar maam, en kakolkol tinan wasakan merarakan koros pan pleased, o pangkarayang sola ichar en mga o ngakay kusanakan. Ni planet e pang waktakla o climate change la lautla, rar bleaching uya kasalapen magkusanakan anane check mech. Niya so magchay sochaka kuya puen kauti mech kchay kak, Mas-masan kairtaan ng pen coral bleached, child klang o kak kasalayang child mag-climate wiya waktakla, o child anana kaunapata mau a child wasang kausanakan. Puang kak mau enanso me waktakla kan pangwato. Aramasakan na navasam kener climate change and sewage. And wewe kila tuan climate change kak sawase kausanakan and wiyata plan mamau o en kelail te kamau en miela po en yainso magwaktaglakan pang parata kausanakan kak kakirtache te memorche men kapesa wach te pakairwach ko sanga Reserve Department Environment Climate Change o Emergency.